coba damasia. Lu buatlah sao di tapi dalam urang mama pe di tengah hari. Onde kan duangoy, onde kan duangoy. Untuang nyoba dan bakaran tulang di lamun ombak setiap hari. Onde kan duangoy, onde kan duangoy. Ya, lu buatlah sao di manin jauh kan duang tampak nan dari yo ambun pagi. Babi dua orang dari kualo membawa rinduan, coba damasia. Yo kangalau kita kangalau di tepi kampung. Onde kan duangoy, onde kan duangoy. Yo bagurau kita bagurau mangana kampuang. Onde kan duangoy, onde kan duangoy. Ya, lu buatlah sao di manin jauh kandung tampak nan dari yo ambun pagi. Babi du orang dari kualo membawa rinduan, coba